noj cua wb mus txiav nplooj los puab ncuav khaub poob na. Cov no peb caug ces mus nrhiav deb tag tas na. Deb tas zog tab sis yog qaum tsev xwb. Tuaj mus de nplooj. Tshav kub tag tag. No peb caug ces wb tsis khoom ua neeg li na. Tsis khoom ua neeg li ces no peb caug tag mam li rov qab khoom ua neeg no. Wb tseem mus pov pob pem Xav Vas thiab wb tseem mus nrhiav tus hlub. Wb yuav mus noj peb caug ke, pov pob ke. Hnav tau ces mus muab tus zam tag. Yog. Wb tuaj txiav puag pem qhov wb tuaj mus noj khaub poob. Xeev Khuam. Tso yom, yog kuv tus hlub tsis los peb mus thiab los ze yom. Yog, tsis muaj tus hlub na, leej twg xom cai ces nug tau na. Nug hauv xov tooj no xwb mus. Ntov. Peb koj cov nqa. Lam cov no na, ib daim nplooj no tau nim no ib ob lub ncuav xwb los lam. Tsis muaj los tsis lab ncuav tab lam koj tsis zoo a. Suav toj no xwb. Koj muab tiav tas ces tsis tuag mus. Yog tsis tuag, tsawb tuag xwb. Phem phem ni zoo nkauj. Ob peb hnub tsis muaj tus hlub ces wb tuaj tsob tsawb koj mus. Koj ntov tuag. Yog. Khaws tau pes tsawg lub? Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau. Ib sab rau lub. 12 lub na. Leej twg txaus siab lawm ces tuaj nrog cua wb zuaj paum na. Zuaj paum zaum puab. Sab tod. Tiav daim ntawm koj yom. Tau kuj tau li pab mam li tias ib dab los thiab qhov no na. No, qab zeb, ua cas los. Tau kiag daim no mas zoo nkauj tshaj plaws li na. Nws no ces nab ib li os. Zoo nkauj ib yam kuv. Ua nyuam phom ces muab cov niag mos mos no ces nws iab. Yog nyuam dej tsis iab. Ub, ntshe tau nce thiab yom. Nce. Iab, kuv keej heev na. Tej tej, thoob hais. Kuv keej heev na. Ces koj txaus mas. Ub, tsis tau, ob dab peb dab nkaus na. Koj paub ib dab mov nplej ntshav. Cua ya saum ntuj los. Cua ya tej na. Ob ntshe. Tuaj txiav qhov twg ntxiv, ob daim me ntawd ntxiv os. Yog ob daim no ne os. Muab kuv cov nplooj tso. Tag yog ob txoj no. Zoo tsis zoo yom. Noj rau. Tuaj txiav cov sab tod yom. Tuaj mus noj kab tsib. Nqa nplooj. Ub, ntawd. Tsis zoo. Tsis zoo yuav cas no. Wb mam mus nyiag lawm li xwb. Tuaj tom no mas, ua, mos mij, mos mij, nyiag lawm tus kab tsib no noj thiab yom. Tsis qab tshaj plaws tus kab tsib. Poob os, koj poob os. Poob tus me tshaj plaws, kab tsib nws yeej tsis luaj. Kuv ua nam no kuv thiaj li tsis los luaj tej niag kab tsib no li. Kab tsib los tuag tas ho, tej niag tsawb no los tuag tas li os. Kav liam ne, yus twb tsis noj nws ces kav liam mas. Twb yog tim kheej ua neem rau nej saib ntag mas. Tej thaum no thiaj tiam tas li no li lawm, txoj kev ua YouTube mas lawm sim neej no. Ua YouTube ces yus cia li tsis laib mus pab kwv pab tij li ces zoo li kwv tij cia li yuav muab yus tso tseg lauj. Yus tuaj mus ua neem lawm ces yog tsis muaj leej twg los ua yus tej hauj lwm no li ces ua ua thiab ua ces zoo li yus cia li yog cov niag neeg tau dig lawm xwb. Yus cia li tsis yog neeg zoo li lawm. Yog tias leej twg ua YouTube ces cia li ua neeg ua tau ua ti, pe toob pe tab. Ua qab rau, poob nqaij dab tsi no. Ob yog koj phem koj ua tsis nau. Mus kom sab. Kuv yeej nyiam puab ncuav me me xwb, kuv tsis nyiam ncuav loj. Kuv nyiam ncuav loj xwb. Leej twg nyiam ncuav loj? Ncuav loj tsis qab, ncuav loj no tsis phaws. Cov me nyuam me me no ces maum mij wb yuav puab cov me nyuam ncuav me aiv rau peb noj ke na. Peb yam tau pom tej no kho kho siab cas nco cov neeg ntshaw tus hlub yam. Ntshaw tus hlub os. Ho kuv ces ho npwj npwj os. Koj ntshaw kuv npwj li. Maum mij, koj txhob ntawm no lawm yom. Dov kiag, dov kiag nyiaj tuaj. Cas koj tiam npub luaj li. Koj tiam npub xwb sav. Pob tsaub. Pob tsaub no me aiv tshaj plaws li. Me tiag tiag li os lawv. Tej pob tsaub no me tag mus no, yuav noj li cas luaj lub plab qhau xwb yog. Tej pob tsaub no ntshe twb yuav luag, pob tsis laib pob tsaub yog. Lub pob tsaub vim lub tiag tiag li os. Luaj nkaus lub plab qhau yog. Luaj nkaus lub plab qhau lub pob tsaub no. Lub puas tau txog ne yog? Xyov. Ces tsob nram hav no tso. Tsis tau txog kuv thiab. Ub, nyob tus hov tawb tsuj tas li os. Kav liam. Es kuv qis tau mus no kuv cas txiav txij saud lawm. Xyov koj a. Ntov lawm. Ntawm koj. Qaib a. Tas no ne. Tas kuj tsum mus. Tau heev koj nim muab ncuav txaus. Hav tsawb kho siab li xwb lawm. Peb lub neej nyob rau pem toj siab ces kuv khuv li no na, tab sis tuag dawb xwb. Tuag dawb xwb tsis tuag dub na. Noj kab tsib thiab, ho de nplooj thiab. Noj kab tsib tso. Lawm tag kis ces kuv coj nej mus saib xeev khuam na. Kuv coj nej mus saib Hmoob pov pob na. Tag kis tsis tau mus ces neeg kis mas pais. Noj kab tsib tso, peb hnub no los nqhis dej li. Koj puas noj los mi? Noj. Koj twb noj tas ib yam ne. Yog me me lauj. Es koj twb loj loj koj noj me me. Yog kuv tev. Tev tuab los nyab. Xyov yuav. Xav tias kuv tev rau ib leeg noj xwb no. Cov kab tsib no tawv kawg li mi. Koj noj yog tau na, koj muab hniav. Tau mas. Zej zog yuav qw luaj lauj. Ntshoo nrooj xwb ntuj. Ib chim kuv yuav tua npab fais rau peb saib na. Kuv yuav laib ib lub npab fais loj loj. Yog tias muaj li ob lus. Koj tua yuav tawg heev mas. Tua ces tawg luaj nkaus li ib lub roob ntag. Tsis hais. Koj yam poob hos mi. Koj yam ntag luaj. Tes tau lawm. Noj nej saib. Qab tiag tiag. Qab kawg. Qab tiag tiag, txiav hauv caug. Cov kab tsib nyob pem roob zeb no yeej qab qab. Yog tsis cog ob tsob nyuag tsawb no ntshe tsis tau nplooj qhwv ncuav li lauj. Paj iab twb zaum mas noj peb caug. Thaum no ncaj kawg ntawd yom. Ncaj li ob hnub mas. Ob no tsis pom daj, ob no pom dub zog. No ces los ntshis xwb lauj. Tsis tas ces ntshis. Wb ua no mus txog nram mas ua ib los, los wb ua laj iab pem no nqa mus na. Nram mas ua. Txog nram mas ua. Wb thiaj tau lawm a. Tsis txawj lawm thiaj ua mij txav txoom tej mas. Koj mas tseem muab cov no txwm. Lawv mas yuav tsum laws rov sab hauv, laws rov sab hauv no na, nej cov hluas nej tsis tau paub na. no na. Hnub no wb ob leeg tuaj lawm mloog na. Sib ncaim, nyias yuav mus nyias, nyias yuav mus noj peb caug lawm, mus noj peb caug li plaub tsib hnub mas mam rov qab tau sib ntsib dua qub ntuj ntuj a. Ua cas tsis tus leej txiv los? Koj tsis muaj txiv ntag. Muaj txiv mas. Cov tub no koj nam npaum laj paub. Koj paub tias kuv nej muab kuv hu npaum vaj laus no sis kuv kuj muaj txiv thiab mas. Lam laus xwb. Peb cov no mas yog ho es poob poob qaib, nyab laj sim npib kev mas. Ub, xyov koj tuaj txog kuv ncuav ncuav li os. Loj heev, ntau heev. Lawv mloog no peb caug ces yuav coj yus tej me tub me nyuam mus ua si peb caug los lawm. Hnub no ces nyuam qhuav mus nqa tau ib qho nyiaj YouTube me me aiv, ces tag kis yuav coj me nyuam mus ua si puag pem Phoo Xab Vam. Phoo Xab Vam ces nyob puag pem Xeev Khuam mas. Ces kuv yuav coj kuv me nyuam mus puag pem Xeev Khuam. Koj es tuaj tim pab no tuaj tsis de nplooj tuaj rau tej li. Koj xav tias kuv nkees nkees na, tsis tau. Koj mam thoob nkeeg tshaj koj. Peb tus peb tseem ua cas. Nej twb nyob tim hav nplooj tseem ua cas. Hav nplooj deb deb. Thoob nkeeg tshaj tuaj mas yuav tsum de nplooj tuaj pub luag a. Kuv cov twb tas kuv tas lawm. Tas os, koj pom tias kuv twb xawb xawb xawb, koj kuv me no koj tseem tuaj nyiag thiab ces kuv cov tsawb no tsis koj tuag. Koj ua ntawd kuv cov tsawb no tuag ces kuv no tsis laib tsawb tuaj ua nees ho. Ub, me, coj mus koj mus tsev os. 4 moos los. Koj mus txog kuv plig, tag kis nej mam noj li. Tau los tau. Npaum no puas txaus los ne? Peb, laib koob qab los, laib npaum no lawm. Laib pob nplooj loj npaum no na. Ces wb yuav mus tuav ncuav ces peb sawv daws los noj ua ke na. Ces ib pliag ces me tuav ncuav, me tuav ncuav ces peb sawv daws los noj ncuav noj peb caug. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus na. Koj nqa dab tsi tso kuv ntog, kuv tso tso thiab tso kuv ntog. Pais, wb tuaj pab saum qaum tsev saum no na. Tus me no noj kuv nyuag kab tsib sav. Yog, tsov tom tuag no, tuaj nrog luag ua nees mas tuaj noj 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 qab mas tuag tag li. Mas nws tsis pom luag qhov zoo li lawm. Nqa rawv riam thiab os, nim noj kab tsib mas nim tsis ntsia kev li lawm. Kuv tsis lav, hnyuv hlauv, hnyuv hlauv, ntees na. Me noj kab tsib qab na, hnub no me zoo nkauj. Pais tsev lawm, lawv muaj cov tsawb tom no me. Yog tias koj laj laj mus de tas zoo ces mus nyiag lawv cov tod. Ib pliag koj tuaj nyiag. Cov nplooj ntawd mas thiaj zoo. Tej daim nplooj mas loj loj, tab sis mas lawv tsis kam, lawv li xwb. Kuv cov kuv muab tsheb nrau tag, yog txhob nrau mas yog me yom, zoo nkauj zoo nkauj yom. Pais, tab tom koj laib li no xwb, xyov thaum twg mam laib kuv lub tsev nyob lawm. Lawv koj yam hauv rau ne. Ib yam tias ntaus tus qhee no thiaj khov ne. Ua tau lub tsev suam yaj lug, nyob siab, tseem siab zog lawm lub tsev ob xab nrad lawm. Me mas noj kab tsib heev tiag, me hnub no koj dawb dawb tiag. Zoo nkauj. Tso plhuav ces vam pom kiag na. Vam, hnub no koj niag qos puj no ua khwv khwv, tab tseem hnav lub ris laus thiab. Pem no no heev. Ua, vam hu los tiag lawm. Teb puas yog vam? Hais lus zoo me ntsis thiab mas. Hu dab tiag. Tus me no hais txog tias ua no mas ha, ho nab vas mas noj nab vas no, noj nab vas los. Mas tuaj, tuaj nrog kuv hauj lwm, ub tsis khoom os. Kuv lub ntshe, es koj mus noj qhov twg? Pem nej pem hoob nyiaj pem, nqa los kuv noj thiab lauj. Tsov tom no tseem mus nyob ntawm cia luag ib leeg tuav ncuav xwb. Koj ces dag dag, nqa rawv luag lub pob tsawb. Puas tau tuav ncuav? Ua cas muaj ib daim tiab zoo no na niam tais. Zoo kawg mas. Ces niam zoo nkauj li. Ob niag dub nciab, ob niag pob thawj dub. Tiab mas niam ntshis puag tom tav si. Mus vaj mus laub dab tuav ncuav los txog nram no na. Tig zos lees, yuav vau li. Ob tug dab los mas zoo Sim tuav puas zoo tuav. Tab tus koj zoo nkauj, koj tuaj tus koj. Ua li. Hnyav hnyav sib sib. Maum Vab muaj zog tiag li. Lub dab zij nyam koj no. Maum Mij tuav ncuav. Maum Mij nthoov, nthoov no. Ho Maum Ntxhee ces nploj, ho Maum Rog ces nplij. Maum Rog, mus pov Maum Ntxhee, Maum Rog. Cia, mas a twv, mas a twv tuav dab nrov. Ua nplij no tiag. Nthoov, nthoov. Ua, cov ncuav lwj lwj cab cab ub. Koj xuas ko taw dig cas lawm. Ntxeeg, tub ntxeeg. Peb cov mov tsawg tsawg. Mej yog koj tsis nqa na mas kuv noj. Ob tug no, ua tseem siv sab lawm. Lwj tas puas muaj txog laub li. Nyuj sib nraus na. Lwj kawg nkaus li tab sis mas xiam qhov wb cub laib mov tsawg zog. Kav tsij tuav, qe tsis tau siav, kav tsij tuav. Ua, lwj tiag tiag. Ua, kuv yuav lub ceeb thiab. Ncuav nplaum dhau li. Cov ncuav lwj lwj mov no mas, cov ncuav lwj lwj mov. Cov mov lwj lwj ncuav. Hais tsis ntawd no mas, cov ncuav no mas lwj mov. Cov ncuav no lwj lwj mov. Cov mov no lwj lwj ncuav lawm. Ob tug no sab, sab ces kuv mus pauv lawm ces ib pliag peb mam li puab rau nej saib. No peb caug na, hu plig na, ib tse 20 30 leej na, qe ntau heev li na, qe ntau kawg kiag li. Ha, li no, peb tsev neeg muaj xya leej sav. Xya leej los ib tse 20 leej. Ib teb na. Lub ntawd tawg me lawm yom. Tau lawm, zoo nkauj tiag tiag. Tab tom hu plig na, cov qe no ntau heev na, ib tse 30 leej na, ces 30 lub na. Ntau tiag li. Tsis tau txog 30 lub thiab. Lub pob tawb no me me ais ces nti tsis tas ces yuav li no xwb. Yuav npaum no xwb na. Txog 30 lawm tiag tiag lauj. Hnub no ces peb hu plig lauj. Tab tom yuav tua lub npab fais na. Tab tom yuav tua lub npab fais tod. Tab tom tawm. li tiag. Ntau tiag tiag li os.